Assalamualaikum mangkussalam kami kebagai ikhwan kasadonyo. Basul kita balik dalam lugah sastra Minangkabau dalam pasal basa bajudul Tangi Pupui Sibatang Padi bagian yang ketiga. Alah sudah badan badu balik bemanuang dalam para pusaku, taurih pulang ke pondok malam. Tiba di pondok alah berkunci, ayah pai ke rumah mandetiri. Membawa pisang nan ditabang tadi. Jauh perhatian. Parui lita apu dan kedimakan. Batahanlah rasu sampai pagi. Jadi pendek cerita, alah berkukuak balik ayam jantan, jagolah dulu anak dan kadang. Dek parui lita bana, dicalik nasi ndak ada. Hanya ada siso nan kapatang. Itu pun karak-karih. Sedang mengunyah karak-karih baupur kegaraman suwo, menanti luluh garaman kita. Lulu atas sangkui je para sayang. Situ mencogok si ayah kandung. Nampak jalih buhua mengasan. Jumaraba ayam matu ayah langsung bertanya. Antu karak-karih nak makan. Dek Rasulai adu takwik ketaibu hati ayah. Berjawik je kucindan. Iyo ya, taragak maunya karak-karih. Walau hati taibu. Alun jo sudah para sayang. Bani meniru kawan sama gadang. Iyo bercubu memelero kambing. Lain memeh makan. Tumah sampai beranak. Tapi dek ulah mandeh tirih juo, tolong karajo ke rumahnya. Kambiang tinggal makan tak cukui, kasudahnya matilah nak kambiang ko. Dek anak kambiang nanlah mati, induak mangana si anaknya. Tentu makan kambiang ko agak takut cap. Sikulah mulu bertambah rusuh hati. Bajua juo kasudahnya. Bajua kambiang gubalo antah bara pitih tak tampak. Iu malang kironya. Pembali barih dek mandeh tirih. Ikulah para sen anak nambah dua nan malang ditinggal mandeh. Di siku mulai anak nang ketek di untuang. Di ayah maaja jo karajo. Iu menurui anak nang ketek, hasil sudah barang bajua. Ditanyo di anak nang ketek, barata jua barang nan babuik tadi ya. Tempang jawik dari ayah. Basaba waang dahulu. Pitih dipakai dek mandeh tiri. Pembali samba jo sepatu adiam. Sadia. Dusanak panangan. Di sikulah dibutuhkan keadilan di antara anak. Kalau seorang orang tua memberikan perhatian khusus kepada sebagian anaknya, sedangkan nan lain tidak diperhatikan, maka menurut pendapat nan kue, haliku haram hukumnya. Bahkan dari kisah nan barusan, hak makan, minum, balanjo serta usaha juta nagu untuk kelangsungan kebahagiaan anakku dirampas di mandiri. Itu merupakan kezaliman. Dan itu sekian dulu menunggu bagian dan kampe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.